Bon dia minis! Simana pasadu N faze un vídiu Sonhu di mudjeris kabuverdianas. Un amigu fla-m pa N faze tanbê Sonhu di ómis kabuverdianus. N fla-l ma kel-la mi es ki ta faze. Oji go N disidi na faze, mas N sen faze lei di ómis kabuverdianus. Pamodi mi pa mi di ses é ka sonhu, di ses é lei. Lei di ómis kabuverdianus. Óras ki N skodje-u pa ser nha mudjer, bu ta seta. Dia ki nu disidi namora djuntu, moradu djuntu, óras ki N kumesa ta faze-u kuzas mariadu, bu ta seta i sufri kaladu. Tudu fin di simana N ta sai ku nhas amigus ô ku pikénas i bo bu ta fika na kaza. Bu ta okupa di mininus i faze afazeris di kaza ki N ta ben ta atxa tudu fetu. N ka ta pidi-u kuazi nada, sinplismenti pa bu okupa di mi, pa bu da-m txeu amor i karinhu i N troka ka pidi nada. Nha tilifoni si bu odja la Nen si toka pa ka djobe kenha Mas di bo bu ten ki ta dexa la sen kódigu Ki óras ki N meste mexe pa N mexe N ta pô kornu óras ki N krê Mas bo N ta iziji-u fidelidadi. N ta ser bu maridu i amanti di otu mudjer, mas bo bu ta ser nha mudjer i nha amanti. Si un dia N ka krê-u más, N ta larga-u. Mas bo si un dia bu ka krê más, ai di bo si bu larga-m. Ai di bo. Minis, ten txeu ómi ki ka ta sigi kel lei li. Nhos sabe modi ki kes ki ta sigi ta txoma-s? Di bakan. Mas ami pa mi es é ka bakan. Es é ómi ku H grandi. Ómi laba mô pega. Sima N sa fla nhos. Ómi laba mô pega. Divagar na mundu.